Hello guys, moi etu jaga na dikhai na sal sal ja nishina lagi ase. Etu apni khan ke dikhabo, sabi. Moi koi thaka nishina murgi kiman ase, sabi. Etu bi murga, etu bi murga, aro baki khan etu khan pura pork nishina ase murgi khan toh. Aro yate ki ki lagaise etu khan sob, ki ki lagaise etu khan sob apni khan ke dikhabo mon jai. Aro guti dhora piche te bi aro dikhabo. Moi kina thakise sob dikhai dibo de apni khan ke toh. King chilli ase de etu. King chilli lagaise, dangor ase. Aro guti dhora piche te dikhabo. Etu king chilli, mokai. Etu khan sob lagai na ase de moi. Etu bi pumpkin, manlong koi moikhan, manlong. Etu beans, beans ase de. Mokai khan, etu bi mokai. Nalagai ekta bi nai. Toh this year toh ena ready kurina ase de. Etu khan pumpkin, etu toh dangor hoi ase, etia rosi hobole hoise. Yate apni khan ke sob dikhabole toh moi bishi dukh pabo, moi bishi birabo lagibo. Etu khan sabi. Etu lai pata, lai pata bi eman bhal. Aru etu beans etu. Aru tate bi har kisim aro sobse boil vitamin tu apni khan ke dikhai dibo, apni khan khai na nakhai. Boil na, etu ase de. Etu moikhan phumkha koi. Olop tita tita hoile bi, ek tita hoile bi, bia tita nohoi na na, khaile bishi bhal ase de etu. Phumkha koi. Etu tu pura etu green green sob etu ase de. Boil khan. Etu tu moi laga bi nohoi de. Eni ula ase. Sabi. Etu sob etu green green tu phumkha ase de. Tita pata na. Etu khan. Etu tu moi la ghor la pillar. Etu moi la ghor. Ena thakise de. Sob dikhabo. Ki ki lagai na bohi ase. Etu khan toh betel nut na. Tamul khan. Tamul khan bishi ase etu. Tamul area. Etu para loi na. Aro moi toh this year toh nursery aro ki sabji hobi, marcha hobi, kochu hobi na, ki ki toh sob lagai de. Etu olop khabole time, fruits khan ola piche de bhal para dikhabo apni khan ke. Hoile bi, ephale bi ki ki kore etu ekbar dikhai dibo. Ephale bi, etia etu murgi khan birai thaka jaga bi na, etu green green tu etia koa phumkha tita pata la bari ase de etu jaga te bi. Aro etu tu moikhan anthao koi na, biljal. Etu bi ase. Etu khan har kisim lagai na ase de. Etu bi king chilli. Etu bi king chilli. Etu bi king chilli. Aro etu tu kol. Bishi mitha aro bishi lamba kol ase de etu bi. Moi lagai na ase. Aro etu mokai puali khan. Aro etu tu kochu. Kochu bi ulai na ase. Aro sob dikhabo. Etu tu poila eman suki na thaka na. Nala tu etia tu pura pani ulai jaise. Etu jungle te na, ena murgi khan palise koile na, ami khan la ghor la bhat nakhai o, etu ki ase? Chawal philai na matile bi nahibo, aro thanda bhat khan na, nikham tu. Etu khan philai na matile bi nahe. Etu tahan, etu ki kobo? Tahan nijor para na, tahan khushi para mati phiak kuri na pa laga bishi vitamin ase ni tahan karne. Ami khan la ghor la bhat nakhai koa. Etu khan para. Aro moi para ki ki lagaise ekbar dikhai dibo apni khan ke. Etu tu pan ase de. Tamul pata koi na, pan pata koi na, ki ki koi, har kisim koi. Moikhan toh pan pata koi. Aru kunba khan toh tamul pata bi koi. Tamul pata hoile toh bishi lamba hobo na. Ena lagabo lage de. Pan laga na. Etu ghas te laga toh, mane etu suka din karne moi etu sabi, kol ghas kati na chapai dise na. Etu upor te toh machi sabi toh. Pura suka din te hoile bi, baris naha tak, tai toh ekdam thanda para namuri na thakibo toh etu kol ghas chamra khan na, ena rakhibo lage. Kali bosong bi pan kina lagai koile, winter te lagai koile toh etu kol ghas piece piece kurina rakhibo lage. Nahole mathi toh kol ghas puchi jaise koile toh mathi toh pura bhija thake toh na. Ena lagai de. Aro etu wala ghas eman lamba ase, tai ke pan nai. Etu yate bi etu lagai na ase. Etu pan rosi na ena lagai. Nalagai ekta bi nai. Etu bi alu laga nishina lagai, etu tu ki ase koile, etu tu adua. Adua etu lal wala na chutu wala, bishi jhal wala. Etu lagai ase de. Etu bi beans. Aro etu khan tu age te moi koa tu phota ase etu tu, pumkha tu. Etu tita pata pumkha koile. Aru yate bi har kisim etu raja marja bi ase, tita kerela la bijon bi ase, mokai bi ase. Bishi bijon ase yate bi. Aro etu tu hoile ami khan sob para jane michinga, etu michinga bi olaise. Bishi ase etu michinga, tate ekta, duita, tinta, charta, charta ghas ase etu ekta jaga te. Panchta, cheta, satta ase, aro etu atta. Bishi ase. Etu 9, etu 10. Michinga toh yate bishi ulaise. Aro etu bi manu dead body dabai dia nohoi de. Etu bi, etu kiba ase, adua. Oh, adua lal wala, chutu wala, bishi jhal wala. Aro etu tu itya koa boil khan tu aro mane kobo bishi ase. Aro etu beans, etu bi beans. Aro etu pan. Etu tu kile, itya tu mati bhijise na, aji pra, aji laga ase etu. Etu pra tu tai ke tu kol ghas tu nalage. Dhup dia time suka din te lagaise koile apni khan etu upor te kol ghas rakhibo napahoribi. Pan lagabo koile. Ena ase. Aro etu tu marcha ghas ase de. Alag jaga para uthai loi ena laga ase etu tu. Hoile mura nai itya tu. Etu king chilli. Etu bi king chilli. Aya, etu khan sob guti ula piche de bhal para dikhabo de apni khan ke. Nijor para lagai na na, nijor para hat para lagai na dangor hua aro etu guti dhora, etu fruits ola piche de etu singi kena kha aro alag khushi pai de. Nijor la hat para laga hua para na. Eneka proud na. Ekdum photani para khai de etu nijor para, nijor kura kam la toh. Murgi khan age te koa nishina na, nakhai, tahan toh chawal dile nakhai, thanda bhat dile nakhai. Tahan ne birai na ki pai, pok sok khan na. Etu khan, tahan birai na khai bhal ase koi. Etu. Bapare. Aro etu wala maiki ase etu, etu pra anda atta di kena ase itya tak. Pusung pusung ani ase itya anda atta di kena ase. Aro ready tu etu cha puli karne mati bharai na ready kuri ase. Hoile bi etu stick dikhi ase. Etu stick pra loi na line iman, iman half te tu moi imli tega goti etu lagai ase de. Etu dikhi ase. Etu imli la chamra. Etu la goti sob lagai na ase. Yate olabole dibo, olabo di kena. Etu plan toh, etu area phota lagabo moi lagai na. Bepari, imli supplier khan bi ase no. Ajikali kg te 50, 40 na di ase koise. To etu karne moi etu plan kuri ase. Imli lagabole. Etu piche te toh moi bi etu fruits khan ki ki khan supplier hobo moi bi. Sabji khan hobi aru etu imli hobi ki ki hobi na aru hodai dikhai thaka aru bi aji aru bi attach kuri dibo etu la video te. Etu cha puli ase etu. Aro poila suka time te bi nala pura sukise koina dikhai ase na. Etia sabi pani ase de. Aro hoile bi har kisim tamul bi, etu bi pumpkin ase de. Har kisim lagai na ase. Etu bi cha puli. Cha puli sobse moi poila poila bi bishi bar dikhai thakise, hoile bi apni khan ke idea, advice dia nai de. Ja sal last year te moi etu greenhouse uri kena ase na, tate bishi banaise de, hoile bi tate murise ja sal toh. To ki hoina murise na koina moi dusra manu la bagan te bira time te ekta idea dise moi ke. Etu box na, box tu khandibo lage. Etu box bi khandibo lage, khandi na sabi. Etu pura mati bharai dise na. Etu ena kurise koile, summer time te barish giribo na, barish giribo. Etu la gas tu niche pra gas tu tate uthibo. Ena hoile phija thakibo tahan de. To ketia bi ena box ena nakhandi na, bahar te ene narakhibi. Etu tu hoi, barish gira time te tu phijibo, phija tu. Hoile bi aro sunlight, sun olop marise koile pat sukibo aro etu khan matha na etu cha laga jaga tu pura crack hobo dhup dile. To etu karne ena kuribi, dikhise? This year para tu moi manu la idea loi na sabi. Aro yate bi duita box dikhise. Ena kuribo lage. Cha puli banabo koile ena kuribi. Aro hoile bi tamul samul, mokai sokai, sobji koa sobji yate bhorta ase this year bi. Apni khan alsi nohoa tak dikhai dibole ase moi. Pumpkin khan, king chilli khan, ki ki khan guti dhora piche te sob dikhai dibo. Na, ene altu faltu te ene age laga first time la video te koa nishina, bosti khan pra, aro neighboring house khan pra, kun kun khan pra bia jhagara baji hoina jala nohoi moi. Ena ekbar kuribo koina. This year tu everything nursery, nursery year hobo koina plan kuri ase. Etu bi nursery ase. To enaka jaga te bohi ase. To ki karne bohi ase na bhabna nokuribi koina moi aji bi yelak pe. Apni khan to alsi bi hoi thakibo. Hoilebi ena loi na ahise de. Etu to labour khan la ghor ase. Etu moi la ghor.